Salam saudara-saudari yang saya kasihi di dalam kasih Kristus. Sekarang ini kita sudah berada di bulan Disember. Dan ini sudah tentu mengingatkan kita tentang perayaan Hari Christmas, yaitu perayaan untuk seluruh dunia, mengingatkan kembali tentang kelahiran Juru Selamat kita, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Sebenarnya kelahiran Tuhan Yesus Kristus sudah dinabuatkan oleh Nabi Yesaya di dalam Perjanjian Lama di Yesaya 7:14 ayat 14 yang berbunyi, sebab itu Tuhan sendiri yang akan memberikan kepadamu satu petanda. Sesungguhnya seorang perempuan muda mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan ia akan menamakan dia Emmanuel. Jadi penggenapan akhir nubuat ini terjadi dalam kelahiran Yesus Kristus oleh seorang perawan bernama Maria. Maria adalah perawan dan tetap perawan hingga Yesus lahir. Maria lah hamil secara ajaib oleh Roh Kudus dan bukan oleh seseorang laki-laki. Maksud Emmanuel adalah Tuhan menyertai kita. Begitu kita sama-sama merayakan Hari Christmas, kita harus ingat bahawa kelahiran Tuhan Yesus adalah satu pemberian Tuhan yang paling bernilai bagi setiap umat manusia. Hanya melalui kelahiran Tuhan Yesus, Tuhan datang ke dunia untuk menyertai kita. Maka inilah kabar yang paling baik untuk seluruh dunia dan seluruh manusia. Untuk renungan kita kali ini, saya ingin berkongsi 3 perkara sahaja, walaupun sebenarnya banyak. Tetapi 3 itu saya rasa memadai untuk Hari Christmas hari ini, tentang kabar baik yang dibawakan oleh Tuhan Yesus melalui kelahirannya. Yang pertama adalah untuk mengungkapkan atau menunjukkan betapa besarnya kasih Allah untuk manusia yang berdosa. Setiap manusia, seperti yang kita ketahui, lahir ke dunia ini dan telah mewarisi dosa-dosa yang dilakukan oleh Adam dan Hawa di Taman Eden. Di mata Tuhan, tiada manusia yang sempurna. Hukum dosa adalah maut dan kebinasaan. Kerana demikian, setiap manusia memerlukan pemulihan supaya perhubungan di antara manusia dan Tuhan kembali rapat seperti sebelum Adam dan Hawa jatuh ke lembah dosa. Kerana manusia tak mampu untuk memulihkan keadaan, maka Tuhan telah merencanakan kelahiran seorang juru selamat untuk memulihkan perhubungan di antara Tuhan dan manusia, seperti yang tercatat dalam Yohanes bab 3 ayat 16 yang berbunyi, kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengurniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh kehidupan yang kekal. Jadi itu adalah perkara yang pertama, untuk Tuhan menunjukkan kepada setiap manusia yang berdosa betapa besarnya kasih Allah kepada manusia, maka Tuhan Yesus lahir. Yang kedua adalah untuk memanggil setiap manusia menginsafi dan bertobat dari pelakuan dosa-dosa. Di waktu Adam dan Hawa menyadari bahawa mereka telah mengingkari perintah Tuhan, yaitu berdosa, mereka menyembunyikan diri dari Tuhan. Waktu Tuhan memanggil mereka, keduanya berterus terang dengan Tuhan bahawa mereka telah melanggar perintah Tuhan. Di atas pengakuan yang jujur itu, Tuhan kemudian menutup ketelanjangan mereka berdua dengan kulit binatang. Begitu juga dengan keadaan manusia yang lainnya, sehingga ke hari ini kebiasaannya
bila kita jatuh ke lembah dosa, kita menjauhkan diri dari Tuhan. Tetapi kita harus ingat, setiap manusia adalah ciptaan yang terakhir dan terindah oleh Tuhan. Tuhan selalu mahukan manusia untuk selalu bersamanya pada setiap saat. Maka kita harus menginsafi dosa dan bertobat. Jadi hari ini hari Christmas, di mana Tuhan Yesus dilahirkan, dan kelahiran Tuhan Yesus juga untuk menyediakan jalan dan cara untuk setiap manusia bertobat dari dosa-dosa dengan mempercayai dan taat pada ajarannya. Tuhan mencari dan memanggil kita untuk bertobat dan bertobat dari dosa-dosa kita, seperti yang tercatat dalam Markus bab 2 ayat 17 yang berbunyi, Yesus mendengarnya dan berkata kepada mereka, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan orang berdosa. Jadi ini telah membuktikan bahawa betapa besarnya kasih Tuhan kepada setiap manusia, sehinggalah Tuhan Yesus dihadirkan ke dunia ini untuk memanggil orang-orang yang berdosa supaya mereka bertobat daripada melakukan dosa itu. Yang ketiga adalah untuk menghapuskan kuasa setan, dan perbuatannya. Seperti di zaman dulu di Taman Eden, setan telah berjaya mengalihkan perhatian Adam dan Hawa, sehingga mereka akur kepada setan dan tertipu oleh setan. Ketahuilah bahawa setan adalah sejenis makhluk yang sangat licik dan pintar juga. Sejak kejatuhan Adam dan Hawa, sehingga ke hari ini, setan tetap bekerja keras dengan pelbagai tipu helah untuk menjatuhkan manusia agar manusia tidak berpeluang mendapatkan dan merasakan kemuliaan Tuhan. Tuhan faham tentang kelemahan-kelemahan manusia bila berhadapan dengan setan dan kuasanya. Maka Tuhan merencanakan untuk menghantarkan utusan dari surga untuk menentang kuasa-kuasa yang setan miliki itu. Maka Tuhan Yesus telah diutuskan, dan hanya Yesus yang mampu menghapuskan setan, kuasanya dan perbuatannya, seperti yang tercatat di dalam 1 Yohanes bab 3 ayat 8 yang berbunyi, barang siapa yang tetap berbuat dosa berasal dari iblis, sebab iblis berbuat dosa dari mulanya. Untuk inilah anak Allah menyatakan dirinya, yaitu supaya ia membinasakan perbuatan-perbuatan iblis itu. Saudara-saudari semua, sesungguhnya kita umat Kristus harus merasa beruntung, kerana di setiap kali kita menghadapi persoalan hidup yang menjuruskan ke arah dosa, kita harus memohon penyertaan Tuhan Yesus untuk menghadapi cabaran itu, kerana hanya Dia yang mampu membinasakan perbuatan-perbuatan iblis itu. Jadi, saudara-saudariku, demikianlah huraian untuk 3 perkara tentang kelahiran Tuhan Yesus. Pada hari Christmas ini, saya mengajak saudara-saudari untuk merenung kembali tentang kelahiran Tuhan Yesus. Kerana bagi kita semua, kelahirannya adalah satu kemenangan yang paling besar bagi umat manusia. Jadi saya mengajak saudara-saudari untuk berdoa bersama saya. Allah Bapa yang di syurga, terpujilah nama-Mu. Kami percaya dan bersyukur kerana Engkau telah mengutuskan Tuhan Yesus untuk lahir ke dunia ini untuk kami. Kami percaya hanya melalui kelahirannya yang suci itu telah memberikan kami kesempatan untuk mendapatkan kemuliaan dari-Mu.
Ampunilah segala dosa kami, ya Bapa, agar kami layak menyembah-Mu di mezbah-Mu yang kudus. Tuhan Yesus, kami mengucapkan puji dan syukur pada-Mu, kerana hanya melalui pengorbanan-Mu di kayu salib telah menjamin kehidupan yang kekal. Kami berdoa supaya Engkau, ya Tuhan Yesus, tetap menyertai kami di setiap detik kehidupan kami. Saya memohon dan doakan semua ini di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk hari Christmas ini, saya mengambil peluang bagi pihak pelayanan Raja Wali dengan mengucapkan selamat hari Christmas. Jadikan firman Tuhan sebagai pelita dan terang dalam hidup kita. Tuhan menyertai kita semua. Terima kasih.